Eeeh! Dietro? Helicopter! Helicopter! Perfetto! Perfetto! Oh, sono zero mille da questa partita! E' già morto! Mi faccio il giugno! Affina buona del cazzo! Mia! Se colpiscono, cosa copia qua? Allora, salve! E arrivederci! Uuuuh! Alla te, Giorgio! Il bait gli ha fatto! Il bait, esatto! E' bravissimo! In niente! In nicole, attenzione! Oh, no! Finchia bene, Mike! Sì, appunto! Bello per l'angebot! Cosa? Preso! E' niente! Mi basta avanzar, arrivederci! Grazie! No! Non più grazie! Dominating! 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 Mi piace perché sei già morto? No! No! Bomba mia, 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 mia! Eh, cazzo! No! No! Mi hanno rubato l'arma! No! No! NICO! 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 No! E' via! E' via! Giorgio! Cerca attenzione! Cerca attenzione! Cerca attenzione! NICO! NICO! E' via! C'è un pc! Via! Via! C'è attivato! C'è attivato! E' niente! Mike e... Poi lo snag! ove già ce l'ho fatto fare un po' di più rega, già son vinci dai al giro, in giro delle biste vince Mike vai no, funziona! funziona se lo vediamo io allora, fammi vedere eh e ti vinci nooo grazie, grazie, ho più ppv Ho sudato freddo lì Ok non posso Prendere quell'arma Che cosa si è allenato Cazzo sto un po' e prende io Uffa Mori Naso Piano vaga dai Piano vieni a presto Sono un cristiano Come mi ha preso dai Sottotitoli Oh E' nulla Allora Che cazzo vuoi da me Schidale lo schiduro Oh cazzo Quello è nero Letteralmente Dai Giorgio I gothi I gothi Mi piace il game of the year Ti guardalo Tu Nico devi stare buono con quelle cose Perché ma sono più debole Pimpi Eh Ma che fa paura I veri guerrieri Ti sembra un vero guerriero io Pinghefonghi Nico devi perdere quella vita Almeno si sono tutti pari Non è davvero Bisogna irgendwas Ma che è l'onbo Ombia Ovvio Oh nè Oh nè kind E se Grazie a tutti.